Progymnasma sive dialogus octavus, elementorum conformatio, personae, iosias ex superius, iosias. Oscitissimum archetypon, ospeciosissimas litteras, o illecebras, divina, quodaiunt, virgula, adeptus es fanque elegantiam. Sedunde, ex superius. Meus Germanus, Patricius su, manu sua, mihi confecit. Iosias. Ubi porro ipse didicit ductus fosque bellissimos? Ex superius. Ah, semper fuius artifici cupidus fuit, et in quendam magistrum anno proximo superiore incidit, qui latinas, graecas, germanicas figurabat excellentissime. Iosias. Exemplar et prototypon quodam mihi quoque datum st muneri ab amico, verum praetuo sordet, en. Ex superius. Ah, quare contemnis? Si ad istum modum ac formam effinxeris elementa, ut in factua papyro efficta conspiciuntur, iudicabo te olem non perdidisse. Iosias. At qui optima imitandi cupido assidue versat animum meum? Ex superius. At qui hic non quaeritur optimum? Iosias. Laudatur tamen. Ex superius. Non nego. Iosias. Ostendisis mihi tuam manum? Ex superius. Ah, ecce. Iosias. Quasdam formas prop modum perfecte, quasdam non assequeris, quod pace dixerim tua. Ex superius. Paulatim et consuetudin imitandi assequar. Iosias. Pro quam decentia F, con decora P, Q, et omnes denique caudatas litteras facit ille frater tuus? Ex superius. Quid notas grandiores, non amas? Iosias. Mirifice. Ex superius. Aspica A, vide et D et M, tanquam si ex typis Aeneis in carta essent impressae. Iosias. Ipsa vero quae alphabeto subjecta scriptura, Christe sancte, quam ad lineam rectam, sine linea, directis versibus, quam aequalibus sursum acte ursum elementis. Unum te volo. Ex superius. Vel decem. Iosias. Non tibi praecepta dat formandi et lapsus corrigit? Ex superius. Certe, et non unquam sua manu meam tenenten calamum comprehendit, atque alienis digitis remperagit, ut ego figuris probe conficiendis hac ratione assuescam. Iosias. Inires a me non vulgaren gratiam, si exemplum a fratre mihi curares. Ex superius. Difficultr inducam. Nihil hominus, quoniam te tanto studio pulcre exarandorum caracterum ardere animaduerto, curabo ut voti compos fias. Iosias. Quot intra diem polliceris daturu in manus? Ex superius. Intra quartum. Iosias. Per libenter gratissimum hoc donum, tam diu expectabo, cogita boque interim, quo te honorario remunerer. Ex superius. Sic abeto, me gratuito hoc opris non esse facturum.